g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te te yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve pa taw, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la maˇ keunˍ ve yoˬ. G'a nu kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui huˉ hpehꞈ chehˇ hpehꞈ mui hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yawˇnaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi laˬ taˇ peuˬ le. Yawˇnaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh teˇ hk'e ca k'awꞈ dawˇ nyi aˉ gaˇ ve, ca k'awꞈ g'uiˇ kuiˬ aˉ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇnaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yawˇnaˆ ve liꞈ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o Yawˇnaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, Yawˇnaˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ haˉ ve awˬ hk'aw leh tsuhˇ suhˉ ceh k'oˆ aˉ ve le. Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, 40 nyi awˬ hk'aw nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o lehˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ le, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ ceh ca k'oˆ aˉ ve k'o tsuhˇ suhˉ ceh. Hk'e k'o Yawˇnaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw, Yawˇnaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw ve k'oˆ law k'o hk'e leh, Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh chi hk'e ceh ca k'oˆ aˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hkui awˬ hk'aw, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, hehnˇ jaˇ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ hpanˍ laˬ ve leh awˬ hk'e leh, mvuhˇ nyi laˇ caˇ ve k'oˆ ve le, nawˬ hui laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ k'o, shu yaˇ pa hk'a le. Oˇ hk'e le k'ai ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, oˇ chi ve chaw, ngaˬ hui aꞈ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ heˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ law ma tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ ce leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ pa taw G'uiˬsha ponˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, haiˬ ve chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi yawˇ hui awˬ pon hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve chaw kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve, Yawˇnaˆ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve le. Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e k'oˆ ve chi yawˇ maˇ k'ai gaˇ leh maˇ htiˉ maˇ htaw kuiˬ hpaw e ve k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Niˇnaˍveˍ venˇ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ca maˍ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ maˍ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ kaꞈ awˬ hpaw k'ai ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ kaꞈ awˬ hpaw k'ai ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'ai ve awˬ ti htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw hui awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve, Yawˇnaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh tawˆ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Yawˇnaˆ hk'e le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, dawˇ nawˇ tuˬ ve, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha chehˇ tcuh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ-oˬ le a? Maˇ heˆ leh yaꞈ piˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ te gaˇ ve ceh ngaˬ te g'a k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ chehˇ-aw laˇ. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ chehˇ chehˇ law k'o leh, Yawˇnaˆ htaꞈ maˇ peu daꞈ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ nyi miˇ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, miˇ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi g'aˇ ve yoˬ. Miˇ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ sheh saˍ laꞈ ma yawˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yaꞈ la leh hk'aw awˬ hk'oˆ lo le, hk'aw awˬ tzuhˇ hk'oˆ lo ceh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ ve k'o, G'uiˬsha yaꞈ la leh hk'aw awˬ hk'oˆ lo, hk'aw awˬ tzuhˇ hk'oˆ lo hkui sheh naˆ a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hk'aw teˇ hpaˍ ngaˇ chu taˍ le, aˬ miˍ paˇ lo ceh oˇ ve teh a ve hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Kuiˬ baˬ e tuˬ ve, kuiˬ yaꞈ e tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ ceuˬ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve law mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ, miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ te leh, heh teˇ peˆ te ve k'oˆ lo, maˇ heˆ kaꞈ ti mi teˇ peˆ te ve k'oˆ lo, awˬ yanˇ gaˬ la leh, heh hk'a dehꞈ k'awˇ, heh hk'a dehꞈ dawˆ leh awˬ caˬ hk'a dehꞈ sheˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ shaˍ maˇ miˬ te k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo naˉ shaˍ maˇ hk'a dehꞈ ti ve yoˬ. Ti mi te ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo ti mi caˬ hk'a dehꞈ ti ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ti leh teˇ ha pa nyiˇ ha pa shehˆ ha pa gaˬ la leh, g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ, awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ maˇ ti a ve ca nyi chi shaˍ maˇ cehˬ chi awˬ cehˬ cawˬ leh hk'e leh awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve le. Awˬ hk'awˇ tu ceh hpehꞈ ve. Caˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ heh te leh, caˬ ti leh awˬ caˬ ca nyi teˇ caˬ nu chi ceh tawˆ la leh awˬ k'awꞈ ehˍ maˇ k'ai le, maˇ maˍ ve, cawˇ ehˍ k'ai ve. Ti mi kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ca nyi teˇ htaˇ caˬ nu oˇ ve awˬ k'awꞈ ehˍ maˇ te paˍ ve maˇ maˍ ve le, cawˇ ehˍ k'ai ve, ceh ehˍ k'ai ve naˉ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Oˇ, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Cehˬ hk'awꞈ chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve a pa taw leh, caˬ shiˍ kaꞈ maˇ maˍ law, shaˍ maˇ kaꞈ maˇ maˍ law k'oˆ leh, k'oˆ tuˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ heˆ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, nyi ma zuhˆ leh chi taw taw hpfuhˇ puiˍ leh chi taw taw g'aˇ hkeuꞈ g'aˇ tawˆ leh te a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le ceh hpehꞈ e law ma, ca te baˬ ve hk'e ceh k'ai law, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law ma neˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ti, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw maˇ te leh G'uiˬsha chehˇ tcuh kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui maˇ chehˇ, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ leh meuˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ sheh caˬ ti a leh maˇ maˍ ve hk'e le, shaˍ maˇ ti a leh maˇ maˍ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la k'o, a hk'e le ceh hpehꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ kanˉ te ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te ve kanˉ k'awꞈ shaw hpoˆ, k'awꞈ shaw hpoˆ, k'awꞈ shawˍ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le ceh hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ te ve law k'o, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o hk'e leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hiˉ ve ceh nawˬ g'a te ve kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu tanˇ tanˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lo huˉ nyi a leh k'oˆ ve, shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, hpu shi chi ma ma cawˬ keu ve yoˬ le. Hpu chi ma ma cawˬ keu ve. Oˇ, Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw chi ve teˇ g'uiˬ a yeˇ uiˍ kuiˬ yuˬ tehꞈ, chaw chi ve teˇ g'uiˬ cheuˬ jaˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ leuˉ yuˬ laˇ leh tehꞈ kuiˬ G'uiˬsha kuiˬ la ve, G'uiˬsha taˇ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon shawˉ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ dawˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon a shiˍ ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ pehꞈ shaˍ nyiˇ nyi pehꞈ cawˬ ve kaꞈ oˇ kaꞈ keu ve pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Shu aꞈ kehˉ hpu taˇ keu maˇ jaˇ ve chi yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na na g'a leh te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a te-a ve awˬ ceuˬ oˇ ve i htawˇ kaꞈ, i ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ awˬ pon laꞈ shawnˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ ve hk'e le, chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, chi hk'e te, oˇ hk'e te k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh chi taw taw gaˬ la chi maw maw gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'a cehˇ kaꞈ peˬ pa maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo shu g'a mawˬ cawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh k'awꞈ te leh, shu G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ mawˬ taˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ ceh mawˬ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ hk'e ceh ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ hk'e te ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ hk'e k'oˆ ve law k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ chehˇ law k'o leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ leh teˇ ceuˬ le le hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˇ hkanˍ ve liꞈ chi htaꞈ a shu bvuhꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ca g'aꞈ hpfuhˆ a nyi law k'o, Miˇ hkanˍ awˬ to liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ oˬ ve chaw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Miˇ hkanˍ ve liꞈ chi lehˬ Miˇ hkanˍ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, Miˇ hkanˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve leh Meˍsiˉyaꞈ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ve, Miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Miˇ hkanˍ ve liꞈ chi hk'aˬ htaˆ ca bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ, 740 te leh 710 chi ve awˬ kaˍ htaˇ ca bvuhꞈ ve ceˇ. 740 hk'awꞈ te leh 710 hk'awꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ca bvuhꞈ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, liꞈ chi ve bvuhꞈ ve laˬ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh liꞈ chi ve bvuhꞈ tawˆ la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ cawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw, Miˇ hkanˍ bvuhꞈ chehˇ ve liꞈ, Miˇ hkanˍ bon maˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Miˇ hkanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Leh teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ law k'o, chaw uiˍ chaw mvuh maˇ heˆ k'o, Miˇ hkanˍ chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˍ daˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le ceh hpehꞈ ve ceˇ. Teꞈ chiˉ aˉ yaˇ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui hk'e le ceh ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e ceh ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˍ daˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ pa taw, Miˇ hkanˍ htaꞈ cuˇ leh Miˇ hkanˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh bon hkawˇ maˍ tcuh chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ le. Prophet teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve prophet maˇ heˆ. Maˇ heˆ heˆ te leh a shu yawˇ ve g'uˇ peˬ awˬ pon ceh bon hkawˇ yaw caˇ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ Miˇ hkanˍ yawˇ maˍ chehˇ ve, yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ leh, a shu yawˇ dawˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, g'aꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇ hkanˍ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ tcuh chehˇ ve leh, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, taˇ kaˍ paˍ k'oˆ ve chaw maˇ hteˇ tehꞈ tehꞈ ve le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve taˇ kaˍ te ve chaw mvuhˇ htehˆ caˇ ve k'o, ngaˬ chi awˬ hk'e leh vuiˬ laˇ ve kaꞈ, teˇ ha vuiˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ma, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˇ chi baꞈ vuiˬ laˇ ve le. A lo, chi pa taw leh teˇ ha teˇ chi maˇ vuiˬ, teˇ maˇ k'awꞈ vuiˬ laˇ, maˇ k'awꞈ hawˇ g'a law k'o ngaˬ sho ve k'o, a heˆ nehˬ k'oˆ ma, nawˬ chi ma ma vuiˬ a ve nehˬ nawˬ htehˆ piˇ laˇ, ngaˬ htehˆ piˇ k'oˆ ve k'o, taˇ kaˍ chi awˬ le. Yawˇ mehꞈ g'a tuˬ ve te ve chi pa taw chi chaw mawˇ k'oˆ ve taˇ kaˍ te k'o mvuhˇ htehˆ caˇ k'o, mvuhˇ kaꞈ hkanˍ htehˆ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ dawˇ ve hk'e le g'a tuˬ naˉ. Chi hk'e ceh ceh ve taˇ kaˍ te k'oˆ kaꞈ, cawˇ ve awˬ hk'aw te chehˇ ve law k'o hk'e leh taˇ kaˍ te ve chi kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ hk'aˇ, chaw kaˬ lo awˬ hk'aw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ ve, maˇ hteˇ ve awˬ ceuˬ leuˉ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ gaˬ chehˇ ve chi htaꞈ Miˇ hkanˍ yawˇ bon maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ ve le. Leh Miˇ hkanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ chi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, hpu yuˬ caˇ ve, hpu yuˬ caˇ ve, hpu hk'awˇ caˍ ve, chi pa taw leh hpu g'a hpu hk'awˇ caˍ k'o hk'e leh cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˇ ve te ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˇ ve te k'ai hpehꞈ ve, chi hk'e le te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Miˉhkaˍ chi yawˇ bon maˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Miˉhkaˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve prophet hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, tawˇ yaw hehnˇ ve, hteˇ hteˇ te k'oˆ ve hehnˇ ve chaw, prophet teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve prophet teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e le teˇ pawˆ teˇ hteˇ hehnˇ te leh k'oˆ maˍ chehˇ ve, k'oˆ maˍ ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ Miˉhkaˍ awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh, Miˉhkaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw yawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw uiˍ chaw mvuh aˉ yaˇ cawˬ ve chaw chi hk'e le maˍ paˍ sheˆ paˍ chaw chi hk'e le teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le htaˇ, Liꞈ hpu g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mawˬ le. Miˉhkaˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'a nyi, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ Miˉhkaˍ chi yawˇ ga ve k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ mvuhˇ miˬ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lawˇ hpaˇ uiˍ leh, te kuiˬ te cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ te leh mvuhˇ miˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chi ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ fawˆ mehˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ Miˉhkaˍ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Miˉhkaˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, leuˉ leh kaꞈ Miˉhkaˍ ve liꞈ chi awˬ laˬ kuiˬ chi awˬ leh awˬ bvuhꞈ tawˆ la ve chi a ma pa taw leh bvuhꞈ tawˆ la ve le. Laˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, hoˉ naˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ nyiˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve, ce liˇ ka liˇ, maˇ heˆ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ ce liˇ ka liˇ htaꞈ a yiˇ maˇ te leh, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve te ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Miˉhkaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ maˍ tcuh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha Miˉhkaˍ k'oˆ tcuh ve pa taw, Miˉhkaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh k'ai leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ, yaꞈ nyi nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ peˍ maˇ pa leh nawˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ lonˉ chi awˬ hk'e leh Saˍmaˍriˆ venˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ lonˉ chi awˬ hk'e Saˍmaˍriˆ venˇ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve venˇ lonˉ chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh a pehˉ meuˇ, a pehˉ meuˇ cehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ ti kuiˬ ceh hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw ve mvuhˇ miˬ venˇ lonˉ le. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hawˉ teˇ taw ve mvuhˇ Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve venˇ lonˉ chi awˬ hk'e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Miˉhkaˍ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la ve hk'aˇ suh yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o g'a mawˬ ve leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai law. Ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 9, 16, 3, 9, 12 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ hui te chehˇ ve chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh venˇbaˆ te ve pa taw leh nawˬ hui maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Miˉhkaˍ yaw chehˇ maˍ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Miˉhkaˍ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve prophet hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e htaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍyaˆ leh Hawˉsheˍ, Iˉsaˍyaˆ leh Hawˉsheˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ yanˇ yanˇ tiˉ ca chehˇ ve ce. Miˉhkaˍ yawˇ kaꞈ prophet hpehꞈ chehˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ prophet hpehꞈ ve le. Hawˉsheˍ kaꞈ prophet hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ yanˇ tiˉ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Miˉhkaˍ chi kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ dawˇ law kuiˬ, Miˉhkaˍ ve liꞈ bvuhꞈ a ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ gaˇ ve naˉ, Miˉhkaˍ yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve chi hk'e nawˬ hui ve venˇbaˆ pa taw leh gaˬ la teh teh yoˬ. Nawˬ hui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ ve, Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ a laˇ ve pa taw nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, chi hk'e dawˇ law leh k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o le dawˇ law kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tehˬ tehˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ lo, miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha hto laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve shaw hpoˆ yuˬ coꞈ leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ a ve, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ k'o, yaꞈ nyi k'oˆ leh shawˆ te luˬ te sheˆ ve maˇ heˆ le. Yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi la htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ yuˬ hpoˆ shaw hpoˆ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ te chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le, awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve awˬ na ve teˇ taw mvuhˇmiˬ Aˍsuˇriˆ chaw laˬ leh te luˬ te sheˆ leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ Saˍmaˍriˆ venˇ k'oˆ ve chaw maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh awˬ g'awˬ bawˆ g'aˇ leh awˬ leh meuˇ oˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw hpeh sheh hpeh yuˬ ve leh, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yoˬ. Oˇ ve Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai ve le. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ te ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na leh a yeˇ maˇ te leh na baˬ ve le. Bon yehˬ awˬ hk'aw chi ngaˬ hui nyi mawˬ ve law hk'e k'o, bon hkawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, liꞈ k'oˆ hk'e le teˇ pawˆ yaw k'o teˇ pawˆ liꞈ k'oˆ hk'e le hpehꞈ la g'a ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ oˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ g'a htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la ve law k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na leh, bon hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon yehˬ k'awꞈ tehˉ leh, ngaˬ hui bon yehˬ tawˆ e htaˇ k'o awˬ to k'awehˇ ceh te tawˆ e ve, bon yehˬ awˬ hk'aw chi awˬ tehˬ awˬ na ca k'oˆ laˇ ve law k'o, bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh liꞈ k'oˆ hk'e le mehˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hk'e le te leh yuˬ teh g'a ve law k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw chaw mui maˇ g'a hehˉ k'o, bon hkawˇ tehˉ ve le. Ngaˬ hui na ve k'oˆ ve bon hkawˇ na ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˬ miˉ hk'aw tawˆ e laˇ k'o hk'e leh, aˉ nyi hk'aˬ hk'e te laˬ k'o yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'e te k'ai ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e peꞈ pa tcuh gaˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ leh te k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh G'uiˬsha paˇ lo laˬ leh G'uiˬsha dawꞈ aˉ htawˇ aˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te cawˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Bon hkawˇ na ve k'oˆ ve a lo, bon hkawˇ k'oˆ na sha jaˇ le, daꞈ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, nyi ma sha tuˬ ve ceh ca k'oˆ daꞈ chehˇ ve, leh ha lehˬ tuˬ ve ceh ca k'oˆ daꞈ chehˇ ve, bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve k'oˆ ve law k'o hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve oˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'a kaˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ te leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ te guiˇ chehˇ sheˍ law k'o, yaꞈ sheh miˇ hkanˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na laˇ law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh yaˇ dawˆ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ te cawˇ laˇ kaꞈ dawˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Te te k'o hk'e leh awˬ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ hk'e le k'ai la ve yoˬ le. K'oˆ piˇ a leh maˇ na k'o peu-eˬ ve k'o, hk'e k'o chi beuꞈ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la-oˬ ve. Chi hk'e ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a leh maˇ na laˇ k'o, yaꞈ piˇ te maˇ laˬ-oˬ k'oˆ piˇ-oˬ leh k'oˆ leh hk'e te baˬ ve k'o, hk'e te baˬ ve chaw chi awˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, yehˬ k'a bon lawˬ k'o, ngaˬ yaˇ bon ciˉ lawˬ laˇ le. Chi hk'e k'ai leh oˇ hk'e k'ai leh ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ chi hk'e ceˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ leh k'oˆ ve, oˇ ve chaw hk'aˬ cha ve le. Ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve k'o hkuiˉ puiˍ oˇ hk'e hpehꞈ la hk'aˬ hk'e k'ai le, dawˆ gaˇ ve jawꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ dawˆ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ dawˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai ve le. Hk'aoˍ sha taˇ tawˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Hk'aoˍ tawˆ chehˇ teˇ g'aˇ hk'aw kaꞈ awˬ pa awˬ yaˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve. Taˇ caˇ taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh, yaꞈ baˆ teˇ caˇ ve pa taw leh laiˉ ceuˬ le laiˉ yaꞈ teˇ kaoˇ te leh awˬ pa hkanˍ maˇ g'a leh awˬ yaˇ dawˆ pehˍ sheˍ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ chehˇ-oˬ kaꞈ maˇ na laˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw ngaˬ hui te ve. maˇ dawˆ hpehꞈ k'oˆ law k'o kaꞈ, yaˇ oˇ ve awˬ nyi ma pa taw leh awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nyi ma yuˬ tiˍ leh maˇ piˇ ve, leh maˍ ve ngaˬ hui chi hk'e te ve. Chi hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi hk'e ve mehˍ, oˇ hk'e ve mehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ na leh a hk'e le na guiˇ ve ceh tiˉ te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ maˇ yehˇ maˇ peˍ maˇ pa ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ maˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la, G'uiˬsha g'aˇ va la k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui a yeˇ maˇ te. Yawˇ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ yawˇ hui te guiˇ chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve te luˬ te sheˆ tuˬ ve yawˇ hui hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ca g'aꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ ve k'oˆ taˍ ve hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'e ceh hpehˇ baˬ chehˇ law k'o leh, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, hk'a peu-eˬ ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ca nyi law k'o, hk'a peu-eˬ ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˍ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ miˇ hkanˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw ngaˬ hui pehˍ ve chi ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3, 12 le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ lawn, te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn naˉ, miˇ hkanˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ lawn miˇ hkanˍ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 4 te leh ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ leuˆ yuˬ-a ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e te jawꞈ maˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la paˍ G'uiˬsha k'awꞈ ga piˇ tuˬ ve le, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ teh piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui miˇ hkanˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 leh ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 6 te leh ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve le. Leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 7, aˬ htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve le. Leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'e leh yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve chi awˬ hk'e leh miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Leh miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o hk'e leh, a yiˉ uiˍ ve teˇ ceuˬ mawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ gaˬ la peuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ la yoˬ. Christmas ha pa gaˬ la yoˬ. Christmas htaˇ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn te htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ geh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ gaˬ la ve yoˬ le. Paw la tuˬ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ hk'aˬ le k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ na ve k'o, hk'e te leh Heˍroˆ jawˇmawˇ chi kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw k'o g'aꞈ ca g'awˬ g'aꞈ ca leh, Yuˇdaꞈ chaw ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'awˬ g'aꞈ ca leh liꞈ hpu hpeuꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve chi, miˇ hkanˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ-oˬ, nawˬ hk'e shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve uˉ peunˍ paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve. Chi pa taw leh miˇ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ awˬ ti maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 700 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ le, 700 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ miˇ hkanˍ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ ve, oˇ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e k'oˆ a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˇ hkanˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a g'aw peuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, suhˉ jehˬ ve G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve ha hpu uˉ peunˍ sheˍ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'aw bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yonˍ ponˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ mehˬ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Sawˉlaꞈ monˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ uˍ baꞈ tiꞈ heˆ hpehꞈ ve pa taw, hkui sheh hteh ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ veuˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve hpehꞈ pa taw, haꞈ shaˉ chehˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, g'a dawˬ g'a caˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, vaiˇ chaweh ve hk'aw peˬ peˬ hk'e k'awꞈ na la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh G'uiˬsha bon naꞈ.